2021 hk'awꞈ, meˬ ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, g'aꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 37 awˬ taw ehˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 13. G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw htaꞈ g'uiˬ yawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw yawˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Chaw haiˬ leh chaw daꞈ hui ve yaꞈ k'aw awˬ leh meuˇ ponˬ laˬ ve February 1 nyi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ laꞈ caˉ vawˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ haiˬ ve chaw, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ haˍ k'aˉ puiˉ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi k'o, 114 nyi kaꞈ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hiˉ haˍ g'a hpaˆ tiˉ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ, hpeh keu laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ awˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo yehˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ taˆ taˍ ve chaw htaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, naˆ htawehˆ shaˉ taˍ naˆ, mvuhˇ haw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bawˆ daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ca gawˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ le, G'uiˬsha-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, chaw haiˬ leh chaw daꞈ awˬ kaˍ lo suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ hpaˍ chi awˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ law. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ hpeꞈ lehꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ law. Awˬ lawn k'o, aˉ hpeꞈ chi awˬ laꞈ haˉ lehꞈ k'o laꞈ haˉ hpeh ve, yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw chi awˬ laꞈ haˉ haiˬ ve htaꞈ te leh laꞈ haˉ haiˬ ve awˬ bon maˇ g'a. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh laꞈ haˉ daꞈ ve awˬ bon maˇ g'a law. Ti caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ, daꞈ ve kanˉ kaꞈ, haiˬ ve kanˉ kaꞈ, cawˇ ve kanˉ kaꞈ, maˇ cawˇ ve kanˉ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te kaꞈ te, yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ hkiˉ-oˬ, maˇ kawˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ maˇ g'a hkanˍ law, laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la law. Chi ve pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi haiˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve, maˇ cawˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a ve tiˉ k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 37:13 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw htaꞈ g'uiˬ yawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'uiˬ yawˬ jaˇ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw yawˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o luˬ k'ai tuˬ ve, maˇ luˬ sheˍ, nyi ngaˬ maˇ luˬ sheˍ, nyi ngaˬ tzuhˬ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ, nyi ngaˬ fiˍ dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ leh, nyi ngaˬ yaˇ maˇ shiˍ caˇ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ, yoˬ naˉ caˇ ve teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maw a htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Tzuhˬ dawˬ ve pa taw, awˬ shehˍ guˇ ve laˇ, awˬ tcuhˇ hpu hk'aw iˉ kaˆ cawˬ e ve laˇ, lehˬ cancer hpehꞈ ve laˇ, maw a laˇ k'o hpehꞈ la ve, lehˬ fiˍ dawˬ ve pa taw, lehˬ haˍ k'ai g'awˇ k'ai ve hk'e awˬ to kaꞈ yawˇ k'ai ve, lehˬ yaˇ maˇ shiˍ dawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ pa k'ai ve hk'e le g'uˇ k'ai ve, laꞈ haˉ dawˬ k'o laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ k'o hpehꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te a kaꞈ oˇ awˬ leh meuˇ ve a nyi leh tawˇ yaw chehˇ ve pa taw, haiˬ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi leh g'uiˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, maˇ maw maw k'o luˬ k'ai tuˬ ve chi ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw laꞈ haˉ laꞈ haˉ ve htaꞈ tiˉ ca ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw laꞈ haˉ maˇ te law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ma ka naˉ 24 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve ceˇ. Yawˇ awˬ yawˇ sheˍ taˉ htaˇ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh venˇ k'awꞈ yawˇ kaꞈ sheˍ keu sheˍ ve, caˬ yeˬ leh venˇ k'awꞈ yeˬ teˇ geh yeˬ la ve hk'a shuˍ yoˬ. Zuhˇ hpaꞈ hk'e le caˬ cehˬ hk'e le hk'a shuˍ yeˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ nyi a k'o sheˍ ve pa taw, chi ve caˬ sheˍ a k'o venˇ k'awꞈ yeˬ la ve law, g'awˬ baˬ k'oˆ ve taˇ te taˇ te, uiˍ la piˇ, teˇ geh uiˍ la piˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ sheˍ. Awˬ shiˍ nawꞈ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇ k'awꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ. Caˬ cehˬ k'o g'euꞈ leh jawꞈ a leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw taˆ keu tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ shiˍ a ve leh yeˬ la ve, uiˍ la ve leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chi ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, Venˇ k'awꞈ yeˬ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ g'aw baˬ. Awˬ shiˍ nawˬ ve kaꞈ g'euꞈ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ shiˍ nawˬ ve mawˬ ve kaꞈ maˇ g'euꞈ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇ k'awꞈ htaꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyiˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tcuh gaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te leh laꞈ haˉ haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a. A naˍ shuˍ ve yoˬ. Shaˍ chu tiˉ caˇ ve pa taw, shaˍ chu tiˉ caˇ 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 k'o, awˬ chu maˇ jaˇ leh awˬ suhˍ hk'aw awˬ chu maˇ jaˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ suhˍ taˆ la ve, chaweh ve tiˉ caˇ caˇ ve pa taw, chaweh ve caˇ caˇ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o tzuhˇ chaw ve awˬ suhˍ chaw ve a naˍ hpehꞈ la ve, laꞈ haˉ lehˬ maˇ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la ve a naˍ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 11, 12, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, yawˇ venˇbaˆ te taˍ ve awˬ ceuˬ chi laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la. Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ haˉ chaw te ve, laꞈ haˉ yawˇ chaw haˉ chaw te peuˬ teˇ hkui laꞈ haˉ yawˇ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ. Baˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ hu ve a k'awꞈ shiˍ a laˇ htaˇ oˇ ve awˬ hpawˇ a k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve a k'awꞈ te leh, awˬ hpawˇ a suh tuˬ k'awꞈ te leh, yawˇ k'awꞈ heuˆ ve a te leh, yawˇ te ve teˇ hkui teˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yaˇ Saˍmo-laˆ k'o shaˍ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te ve shu maˇ mawˬ kuiˬ lo te ve htaꞈ shu mawˬ kuiˬ lo k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh nyiˇ beh piˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ chaw te piˇ ve, chi aꞈ Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve yawˇ Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ k'awꞈ beuꞈ jaˇ leh, Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, Aˍbaˆshaˍlonˍ awˬ pa k'awꞈ hpfuhˆ ve, awˬ pa ve aˉ yaˇ k'awꞈ ve ve, Aˍbaˆshaˍlonˍ awˬ pa ve awˬ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ geh heuˆ ve chehˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Aˍbaˆshaˍlonˍ g'aꞈ g'a suh ve, haˉ chaw te leh paw la taˍ ve yaˇ ehˉ kaꞈ suh k'ai ve, laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meuˇ meuˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ beh maˇ g'a, faˉ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve g'a mawˬ ve, haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ g'a te-oˬ ve yoˬ, g'a shiˍ-oˬ ve yoˬ, g'a ti keu-oˬ ve yoˬ k'oˆ law k'oˆ lehˬ, shiˆ mehˆ maˇ g'a-oˬ. Awˬ yaˇ Saˍmo-laˆ k'o shaˍ pawˍ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˆ 38 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Yaˍkoˆ ve yaˇ awˬ hk'aw Yuˇdaꞈ awˬ pa hui htaꞈ hpaˆ taˍ leh shu geh ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma hui lehˬ yaˇ shehˆ g'aˇ paw la ve, Eˇraˆ, Awˉnaˍ leh Sheˍlaˆ k'oˆ ve shehˆ g'aˇ paw la ve, chi hk'e te paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Yuˇdaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma, yawˇ Taˍmaˍ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Eˇraˆ heuˆ tcuh ve, Eˇraˆ chi htoꞈ ma hpehꞈ le, Eˇraˆ chi suh ve, chi pa taw awˬ viˉ paˍ heuˆ leh suh k'o, awˬ nyi paˍ chi awˬ viˉ paˍ awˬ ta heuˆ leh yaˇ g'a cawˬ la piˇ. Awˉnaˍ chi yaˇ miˇ ma chi aꞈ k'awꞈ heuˆ ve, yaˇ miˇ ma chi geh teˇ geh k'awꞈ zuhꞈ htaˇ, yaˇ paw la k'o kaꞈ ngaˬ yaˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ viˉ paˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ awˬ g'uiˬ maˇ keu pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve. Sheˍlaˆ kaꞈ chi hk'e te suh la dawˇ leh awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chi ngaˬ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ leh Sheˍlaˆ uiˍ la htaˇ heuˆ tcuh laˇ k'oˆ leh, awˬ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ oˇ awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ, Yuˇdaꞈ chi kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ suh ve pa taw, yawˇ oˇ Tiˇmaˍnaˆ venˇ lo awˬ chawˇ geh yawˬ mvuhˇ nuˆ kuiˬ lo ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pfuhˍ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ a g'a kaˇ leh, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ taˍ hoˉ beh leh meh maˍ laˉ hk'a shuˍ te leh, venˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lo chehˇ a piˇ ve. Oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ suh ve pa taw, yawˇ htaꞈ meh maˍ laˉ lehˉ dawˇ leh awˬ hkanˉ jehˬ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve, hpu maˇ piˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ yawˇ k'awꞈ peꞈ awˬ caˆ k'awꞈ peꞈ hawˇ ve hpaˉ ceꞈ teˇ hpaˍ piˇ teh a taˍ ve. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ hpfuhˇ ca piˇ te htaˇ, yaˇ miˇ ma oˇ ve maˇ moˍ ngaˬ hui geh meh maˍ laˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, Yuˇdaꞈ chi kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e maˇ maw maw nyiˇ shehˆ ha pa hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma chi shehˆ ha pa gaˬ leh yaˇ hu a ve ceˇ g'a kaˇ leh chi lehˬ, haˉ chaw te ve haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh yaꞈ meuˇ ca te htaˇ, Yuˇdaꞈ yawˇ geh zuhꞈ a ve shaˉ hkiˆ juˇ fuiˍ taˍ le, uˉ nyiˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma htaꞈ yawˇ g'a heuˆ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Maˇ daꞈ leh haiˬ ve htaꞈ te ve chi laꞈ haˉ maˇ pawˍ la kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ pawˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve hk'e le. Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ le. Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ te ve, yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ ve yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ hpfuhˇ maˇ loꞈ la leh hpu suh ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chi laꞈ haˉ haiˬ ve awˬ bon maˇ g'a kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Chaw haiˬ ve yaꞈ k'aw ve awˬ leh meuˇ lehˬ luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law, shu maˇ shiˍ law, shu maˇ mawˬ law, maˇ ciˍ yanˍ laˇ law, htawnˍ hk'aw maˇ g'a loꞈ e law tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, pawˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Haiˬ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, haiˬ ve kanˉ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn nyi kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ yawˇ htaꞈ shu htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo tawˆ e ve ceh teˇ maˇ heˆ cheꞈ, jawˇmawˇ lonˉ awˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ chehˇ kuiˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ve zaˍlaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ ve, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw chaw naˆ awˬ hk'aw lo Nelson Mandela meh ve chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, chaw hpu teˇ hpaˍ yawˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te ve pa taw htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve 27 hk'awꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ tawˆ la leh, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw htaꞈ yawˇ president သမ္မတ lonˉ te ve, jawˇmawˇ te ve, mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve, yawˇ awˬ to kaꞈ Nobel Peace Prize htaꞈ g'a taˉ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ shu hpeh keu ve, shu ciˍ yanˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve, htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ tawˆ la leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, zaˍlaˍvaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ g'a hpaw toˇ ve kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ leh maˇ heˆ. Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve pa taw, Daˍviˆ g'a hpaw toˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Sawˉluꞈ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ lehˬ g'a mui leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve. Hteˇ ve cawˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'a hkanˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve, k'awꞈ tawˆ la leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuh k'ai tanˍ te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw k'o, haiˬ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chi awˬ caˇ poˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, sheˍ ve hk'e le te ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chi awˬ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ te ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ chaw maˇ shuˍ. Nawˬ ti ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Caˬ ti ve awˬ yanˇ awˬ mvuhˇ yeˬ taˍ loꞈ la ve awˬ yanˇ, caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ awˬ mvuhˇ kaˆ taˍ loꞈ la ve awˬ yanˇ, shehˆ ha pa, shehˆ ha pa hpaˆ hk'e mvuh ve awˬ kaˬ leh, ti ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Ti ve teˇ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ti keu aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'euꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a lehꞈ g'a g'euꞈ tuˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ti ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a ciˉ ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ g'euꞈ htaˇ gaˬ k'o hk'a biˇ g'a g'euꞈ ve. A ciˉ teˇ sheˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a g'euꞈ ve. Caˬ yawˇ teˇ taˆ e sheˍ ve kaꞈ nawˬ le 50 taˆ, maˇ heˆ k'o 100 taˆ nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ ve. Hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to teˇ pawˆ e ceh haˉ chaw haˉ paˆ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a g'euꞈ ve awˬ ceuˬ le, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh hk'e suh ve, yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ ve, yawˇ ve yaˇ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ ve yaˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, yawˇ geh paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ suh ve, teˇ pawˆ e te aˉ ve g'a hkanˍ ve chaw hk'a biˇ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi awˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ haiˬ ve htaꞈ te maˇ jaˇ ve pa taw, nuˇ shawˍ chaw nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ haiˬ ve htaꞈ tiˉ te-a yoˬ laˇ. Shu haiˬ ve te maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve leh daꞈ ve htaꞈ te chehˇ taˍ ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ i ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve maˇ g'a hkanˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ ve k'o, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ leh luˬ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi awˬ G'uiˬsha gu-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw haiˬ leh chaw daꞈ hui ve yaꞈ k'aw awˬ leh meuˇ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Ca jeˬ leh venˍ k'awꞈ yeˬ teˇ geh yeˬ laˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, venˍ k'awꞈ yeˬ leh aˬ miˍ toꞈ baˬ-e leh, caˬ nu caˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve hk'e le yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ ma haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaꞈ kaꞈ, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ ve, awˬ hk'oˆ haiˬ ve htaꞈ caˇ ve, haiˬ ve htaꞈ nyi bawˬ ve, haiˬ ve paˇ lo maˇ chehˇ ve teˇ maˬ daꞈ ve htaꞈ cawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, chaw daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo haiˬ ve htaꞈ te ve htawˇ, cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a biˇ hpoˆ heuˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve te htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon chaw maˇ chaweh lehˬ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh, haiˬ ve hpawˇ lo ha lehˬ chehˇ ve cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui awˬ leh meuˇ leh ciˍ yanˍ leh luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw awˬ leh meuˇ leh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ teh taˍ piˇ ve htawˇ, ponˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˆ kanˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve naˇ, leuˆ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ laˇ, haiˬ ve htaꞈ te gaˇ laˇ, ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ, G'uiˬsha tehꞈ g'a kuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ taˉ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ hpehꞈ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.